Co? Ja tu mi dałem na nogi. Daj mi okno, bo zima, a ty nie kameruj. Nie, to trudne. Wypadnij! Szewskiego! Nie upadaj, bo to jest po pisku. O, tu już też. Nie możesz! Może, ja to posunięcie. Ja będę na ziemi leżeć, nie do pitli. Budzie, to są to może Kurwa. to będzie normalne. No, podnieś się. Jak klient. To nie na mocno. To nie wiesz, jak ja, a inaczej nie będę może. O, A pozdrawiam, jaki twój jestem ma... A, sama No, się wysunęła. no, Sama się wysunęła. Pozdrawiam, jak ja to. Uczycie! Powiedz, jaki flex Uczycie! Powiedz, jaki flex tu masz. Powiedz, jaki flex tu masz. Ano. No? Ale wam coś mocha nie chce? Nie. Ale sama sobie wysunęła. Pozdrawiam. Sama się sami sunęła. No, a kto? Szycie. Wiedzą raz. No widzisz, ale się na mnie nie zadać. Słuchaj, jakie dobre bez Walkusia. A ty się ja nie przyjmła. No, widzisz, podjemy po sobie, jakoś do stresu. Jak już to nie dostał za zjachy. To nie rozczuł. Te palce. Żołądka wyrobili. Ty głupi na mamu. Czemu kokosiny robisz? Ja? Nie przestań. Ja jestem lany, powiedz, jaka tu jest bieda. Powiedz. Całą skromni do picy. Po co my musimy Jak to ci sesji? Ty myślisz, że ty w hotelu Jeden do banku. picy? A ty dzieci będą. No daj mi twoją Daj to. mi. Aha, widzisz. Nie. Dzieci Co to będą. ma czerwone? Gdzie? Serwer. Gdzie? Palo ma. Pod między nohami. Od między, no, ja tam będziemy brawać. Tu idzie funk, idziemy, nie? To. To nie, to masz. Nie, ale na nowo nie musi skoczyć. Poczekaj, to jest ziemi. Spadaj. No bo one tam machały i bawimy się. Mogę ten powiedzieć teraz. Tu jest mucha, poza sobie. Czemu tak równo ma... Bo no nie to A czemu masz, ja mam nogi między twoimi nogami? Halo, gdzie chyba, nie? Kiedy mam to zrobić? Ja nie jutro. Ty kokos ciemo. Na co strony? Jo. Tak na postój. Gdzie? To jedno. A to byś się posunęła? Takie jaha taka haleci. O, to nie ma. No tak. Ej. Tak, tak. To ja bym się nie Co tam jest? Nie wiem, ale jaki powód. Nazarek? Nic, jak one, robili diamu, bo w tom. Hej. Tak. Potom si kúkte na YouTube, si pozrite. Ty podcinutý? Nie, za chwilę się powiem, wisiej. A potem my byłem na kraju w stresku. No. Nie, się wklepać. Szkoda, ja się nie możemy ściągnąć. No to jak... Ale co ty możesz komuś być? Nie może. Ale się Ty wobec. podcinutý na mamu. Dobry, że to. Zastupano, żebyś nie dostał teraz po kokosę. Nie, bo tu mu proteiny. Potem takiego zabiję. Jedynie się mi tam chce, to masz masę. Dobra. Ty jeśli dobić na szkieło. Tak sobie myśli, nie? Słuchaj, kukiego mnie trepę, hej, nie trafiła ci się. Kukaj, szwedzka trojka, filokamery. Nie, przestańcie już. Nie, tepaj. Jak się przykrywa mi możem? Nie możesz. Ale się spadowy z tym. No. To nie ja. Prisaham teraz na jeziczka. Ty podcinutý. Na jeziczka duszyczki. Ja możesz to. Co, o,
Porno, nie. Chodorki. To widać, nie było na YouTube, to jest debil. Teraz tam będzie. Ja nie. Ja tu nie robię teraz. Czek.